Selanjutnya النسوة الصوفية وحكمهن إلى أن قال. Kisah sejarah daripada wanita-wanita salihah, yaitu adalah Al-Mu'minatu bintu Bahlul. Mukminah bintu Bahlul. Nah, ini yang keempat. وهي من عابدات دمشق. كانت من العارفات الكبرى. وجدت بحظ الأبي قال حكى عن مؤمنة بنت بهلول أنها قالت: ما طابت الدنيا والآخرة إلا بالله أو بالنظر إلى آثار صنعه وقدرته، ومن منع من القرب أنس من الآثار، وما أوحش ساعة لا يذكر الله فيها. Yang keempat adalah kita membaca tentang riwayat atau sedikit daripada kisah seseorang wanita yang salihah, orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah Mukminah bintu Bahlul. Sidin ini من عابدات دمشق. Sidin ini termasuk daripada orang-orang yang paibadah di kota Damaskus. Nah, orang yang abid, abid tu bahasa kita orang paibadah. Nah, ilah katuju baibadah. Nah, ilah. Nah, akan tapi kan ibadah itu kada sabarang ibadah jua pang, ibadah dengan ilmu. Nah, ilah. Karena kalau ia ibadah kada didasari ilmu, parai. Nah, ilah. Karena وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Nah, ilah. Nah, setiap amal yang kada didasari ilmu, maka kada diterima. Nah, ilah. Nah, jadi pentingnya kita itu beribadah dan penting lagi kita itu berilmu. Nah, ilah. Ibadah penting, cuma lebih penting lagi berilmu. Nah, ilah. Nah, mun ibadah kada beilmu, parai kita. Nah, ilah. Beilmu pulang kada beribadah, sia-sia pulang kita. Nah, ilah. Nah, sudah beilmu banyak, cuma kada beribadah kita. Ya, parai jua. Nah, ilah. Nah, artinya tuh kita beilmu iya, beribadah jangan ditinggalakan. Nah, ilah. Nah, karena kita hendak mendapatkan hasil ilmu kita, yaitu adalah ketika kita itu adalah mengamalkan akan ilmu. Nah, وهي من عابدات دمشق. Sidin ini daripada orang yang paibadah di kota Damaskus, termasuk daripada orang yang katuju paibadah nih sidin ini. Nah, ilah. Nah, ini contoh-contoh kita, nah, ilah. Nah, ketika orang itu baik, maka akan dikenal. Ketika kita itu adalah menjadi, ketika kita itu berakhlak mulia, maka kita akan dikenal orang. Nah, ilah. Contohnya sidin, nah, ilah. Padahal kita kada menamu. Kita jauh daripada sidin. Nah, ilah. Akan tapi karena akhlaknya mulia, nah, sehingga dikenang orang, disebut orang. Nah, ilah. Nah, diceritakan atau dikisahkan orang. Nah, ilah. Itu karena kebaikan akhlak atau budi pekerti. Nah, ilah. Nah, وهي من عابدات دمشق, sidin ini adalah seseorang paibadah di kota Damaskus. كانت من العارفات الكبرى. Sidin ini adalah orang yang arif, orang yang kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk kubara, pembesar-pembesar orang yang kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa kita orang-orang yang ma'rifahnya tinggi dengan Allah Ta'ala, selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandanya ingatnya dia, padahakan kena di bawah. وجدت بحظ الأبي, aku mendapati kisah sidin ini, ujar pangarang ini, بحظ الأبي, dari coretan pena abahku. Nah, ilah. Nah, ini untungnya ini orang-orang bahari. Nah, ilah. Orang-orang bahari itu ketika mendapatkan sesuatu mereka catat. Makanya kan kita juga dianjurkan untuk jangan luput, jangan lepas kita itu tinggal yang namanya membawa pulpen. Nah, ilah, pulpen di kantong, buku. Nah, ilah, jangan tertinggal karena apa ngarannya tuh? Karena kita kadang-kadang di keseharian kita itu ada kita mendapatkan sesuatu yang kadang-kadang itu perlu kita itu ingat. Nah, ilah, dalam seharian itu nah. Karena yang namanya ilmu itu kadang-kadang kita itu kada hanya kita dapatakan di bangku sekolah, kada. Kadang-kadang bisa jua yang namanya ilmu itu kita didapatkan dalam keseharian kita. Nah, ilah. Nah, bisa haja jua ilmu tu nah kita dapatakan. Bukan hanya kita mangaji misalnya baduduk haja kada. Nah, ilah. Nah, wajadtu bihadzal abi, ujar sidin, aku ini mendapati dengan tulisan abahku. Nah, jadi dengan ilmu itu bila ditulis maka akan kekal. Maka akan apa ngarannya tu kada hilang. Ini pentingnya. Nah, ilah kita tu, nah, ilah kita tulis, kita debit. Nah, ilah makanya guru kita malajari, nah, ilah tulis, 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 nyuruh manulis tu, nah, ilah. Nah, maingatakan kita untuk menyuruh nulis. Bila sesuatu yang bagus kita tulis. Nah, ilah. Ada kata-kata hikmah kita tulis. Sekalipun kita hafal. Nah, ilah. Nah, aku ja misalnya hafal haja. Nah, ilah. Sekalipun kita hafal, kita tulis dahulu. Nah, ilah. Nah, tulis dahulu. Kenapa? Nah, karena manfaat nulis itu nanti akan kita rasakan setelah kita itu belajar. Nah, ilah. Mungkin misalnya 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Nah, ilah. Setelah kita belajar, kita akan merasakan, oh, bahari kaya ini kisahnya tu nah. Nah, ilah. Nah, kisah Ustaz Rusdi tadi, kaya ini sakalinya membaca. Nah, ilah. Nah, ingat cerita sidin, kisah sidin, kalam-kalam sidin tadi. Nah, ilah. Ingat kenapa? Ada tulisan. Kalau kita misalnya kada bisi tulisan, kada bisi catatan, napa jar guru semalam tu nah, lah. Kada ingat lagi kita. Nah, ilah. Nah, kada ingat lagi. Sekalipun kita cerdas asalnya, nah, ilah. Kita misalnya asalnya cerdas. Cerdas itu kadang-kadang kita kalau berjalan waktu, kita bisa lupa jua, bisa kada ingat kita. Nah, ilah. Nah, bisa diingat. Akan tapi kalau iya di catatan, nah, ilah. Bagaimanapun lamanya, bagaimanapun lawasnya, ada haja masih selama catatan ada. Nah, ilah. Mun catatannya hilang, kada kawa dikisah lagi itu. Nah, ilah. Nah, minal arifatil kubara, daripada pembesar-pembesar orang yang arif kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala, ujar sidin, haka menghikayatkan sidin daripada tadi, an Mukminah binti Bahlul, annaha qalat, sidin ini pernah mengata. Nah, ma talabatid dunya wal akhirah illa billah. Ma tabatid dunya wal akhirah illa billah. Tidaklah merasa nyaman, kadaklah merasa manis yang namanya dunia dan akhirat itu illa billahi, melainkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia itu kada nyaman jar sidin. Nah, ilah. Dunia itu kada bahagia dunia kalau kadada di situ ingat dengan Allah Ta'ala. Kada bahagia. Nah, ilah. Nah, kalau dunia itu lalai kita dengan Allah Ta'ala, kada pacangan bahagia. Artinya tuh, nah, ilah, nyamannya kita di dunia, nyamannya kita di akhirat ketika kita itu adalah ingat dengan Allah Ta'ala. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Nah, ilah. Nah, dengan kita mengingat Allah Ta'ala, maka hati kita akan nyaman. Hati kita akan bahagia. Nah, ilah. Nah, ma tabatid dunya wal akhirah illa billahi au bin nazari ila asari sun'ihi wa qudratihi, atau dengan memandang daripada, memikirkan daripada asar perbuatan dan kudratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ilah, atau dengan memikirkan, oh, ini pasti kita mengembaliakan sesuatu itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ini gawian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tertimpa sesuatu, oh, ini Allah Ta'ala nih manimpaakan, nah, ilah, kadada kesedihan. Menimpa kesenangan, oh, ini daripada Allah Ta'ala, bentuk ujian. Nah, ilah. Nah, kan mereka itu merasa, nah, ilah, setiap sesuatu itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditimpa musibah, ujian jua. Ditimpa kenyamanan, ujian jua. Di mana ujiannya? Kawakah kada ini bersabar dalam kesenangan tadi, supaya kada membawa kepada sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ilah. Nah, kalau ditimpa musibah, kawakah sabar supaya kada mengerja perbuatan-perbuatan yang dilarang. Nah, ilah. Nah, baik ya disyukur bisa jua, nah, ilah. Nah, dapat nikmat, syukur, dapat bala, sabar. Nah, ilah. Nah, mengembaliakan kepada perbuatan dan kudrat ketentuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man muni'a minal qurbi, barang siapa ditegah daripada dekat dengan Allah Ta'ala. Al-qurbi di situ artinya orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila seseorang itu ditegah daripada dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, anisa bil asar. Nah, maka lupa dia untuk memikirkan segala perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada pikir lagi. Nah, ilah. Nah, tertimpa musibah. Nah, ilah, galaunya luar biasa. Nah, ilah, marahnya luar biasa. Kada lagi memandang itu ujian daripada Allah. Nah, ditimpa misalnya adalah kenikmatan, kada ingat lagi itu merupakan pemberian daripada Allah Ta'ala, supaya kita itu menjadikan orang yang bersyukur dan jangan sampai kita menjadi orang yang kufur. Nah, ilah. Nah, وما أوحش ساعة لا يذكر الله فيها. Alangkah rugi waktu seseorang itu yang kada ingat lawan Allah Ta'ala pada waktu tersebut, ujar sidin. Waktu itu kalau ia kada digunakan untuk ingat kepada Allah Ta'ala, ruginya luar biasa, rugi banget rasa kita. Nah, ujar sidin tuh, nah, ilah, satu waktu tuh kada ada kita itu dengan zikir kepada Allah Ta'ala. Satu waktu tuh kada ada kita gunakan untuk beribadah, untuk mengingat kepada Allah Ta'ala. Waktu tersebut kita rugi. Nah, ilah. Nah, yang kita rasakan kerugiannya nanti itu di akhirat. Nah, ilah. Nah, di akhirat nanti kita akan merasakan kerugiannya sebagaimana semalam sidin memadahkan. Nah, ilah. Nah, Ustaz Rusdi semalam memadahkan. Nah, ilah. Di dunia ini adalah tempat beramal, kada melihat hasil. Akan tetapi di akhirat itu melihat hasil, gitu, kada kawa beramal. Nah, ilah. Nah, artinya rugi kaina. Nah, ilah, kalau orang di akhirat ini rugi melihat, kenapa? Ada satu waktu melihat lalai daripada amal ibadah, lalai daripada ingat kepada Allah Ta'ala. Makanya kan kita disuruh ingat kepada Allah Ta'ala qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Nah, ilah, baik dia itu berdiri, baik dia itu kita dalam keadaan berduduk atau kita dalam keadaan berebah. Nah, ilah, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kan kita disuruh, amunnya kawa jangan lepas daripada tasbih tadi. Nah, ilah, yang kisah sidin tadi. Tasbih. Tasbih itu sekalipun kada diputar kita dapat pahala. Nah, ilah. Nah, sekalipun kada diputar, diputar makinannya. Nah, ilah. Sekalipun masa kita itu kita beandak di awak misalnya, nah, ilah. Nah, pingkuti tasbih dapat pahala sudah kita. Apalagi sawat kita memutar tasbih tadi. Nah, ilah. Nah, makinannya. Nah, ilah. قال وسئلت المؤمنة من أين استبدت هذه الأحوال. Dikata dan ditanya orang, orang betakon, wahai Syekh Mukminah, wahai orang yang paibadah, Syekhah, nah, ilah, من أين, di mana pian, استبدت, pian mendapatkan faidah, هذه الأحوال, daripada ini keadaan. Nah, pian ni jadi kaya ini, kenapa jadi sawat bahasa kita ya lah, orang yang takarrubnya kepada Allah Ta'ala luar biasa nih. Kada dimapa pian dapat yang kaya ini, dimapa? Nah, ilah. Nah, kan sesuatu itu لكل شيء سبب. Setiap sesuatu pasti ada sababnya. Nah, ilah. Nah, قالت, ujar sidin, من اتباع أمر الله. Aku dapat yang kaya ini من اتباع أمر الله, karena aku itu adalah katuju mengikuti segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, menuruti perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, على سنة رسول الله, atas jalan sunnahnya baginda Nabi. Nah, ilah. Nah, napa-napa yang Nabi kita suruh, nah, ini digawi. Napa-napa yang Nabi kita larang, ditinggalakan. Nah, ilah. Berusaha untuk mengerja apa-apa yang diperintahkan dan berusaha untuk meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan itu aja sidin akan mendapatkan daripada nang ini nih. Nah, ilah. وتعظيم حقوق المسلمين, dan dengan membesarkan hak-hak kaum muslimin. Nah, ilah, memuliakan orang-orang muslim nih, memuliakan. Nah, ilah. Nah, والقيام بخدمة الأبرار الصالحين, dan melakukan dengan berkhidmah kepada orang-orang yang baik daripada orang-orang yang saleh. Nah, ilah. Nah, berkhidmah kepada orang yang baik dari orang yang saleh. Orang-orang yang baik, orang-orang yang saleh berkhidmah, mau kan, من خدم خدم. Nah, ilah. Nah, itulah dari sebagian daripada sejarah sidin. سمعت أبا مفضل الشيباني يقول: سمعت مؤمنة بنت بهلول وكانت زاهدة دمشق. Aku mendengar, ujar sidin, daripada Abul Mufaddal Asy-Syaibani. يقول, sidin pernah mengata, aku pernah mendengar Sayyidah Mukminah binta Bahlul, وكانت زاهدة دمشق. Nah, sidin ini pernah mendengar tentang sejarah siapa Syekhah Mukminah tadi. Sidin ini ujar sidin Zaidah di Damasqa, orang perempuan yang termasuk, apa ngarannya, perempuan yang zuhud di kota Damasqa. Nah, taqulu qurratu a'yun, maka sidin mengata, pelipurlah raha hatiku itu, nah, penyejuk hatiku itu, ma tabatid dunya wal akhirah illa bika. Nah, ilah. Nah, tidaklah manis dunia dan akhirat itu melainkan dengan engkau. Nah, bika itu bika, ai bikallah, dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ilah, dengan Allah Subhanahu wa taala. Fala tajma' ala faqdika wal adzabi. Nah, ilah, ujar sidin. Nah, ilah. Nah, janganlah engkau kumpulkan ya Allah taala ala faqdika, atas ketiadaan engkau, wal azabi, dan mengazab lawan ulun. Nah, ilah, jangan sampai pian ini, nah, hilangkan rasa cinta nih di hati ulun lawan pian. Nah, ilah, karena itu merupakan bentuk azab lawan di ulun, bahasa kita. Nah, ilah. Nah, itu daripada apa ngarannya tuh, sejarah sidin tentang Mukminah binti Bahlul. Kemudian yang kelima, Sayyidah Mu'adzah bintu Abdillah Al-Adawiyah. Nah, Sayyidah Mu'adzah bintu Abdillah Al-Adawiyah. Wa kana min aqrani Rabi'ah. Sidin ini termasuk daripada sepadan atau sekakawanan dengan Rabi'ah Al-Adawiyah. Kanat ta'nisu biha, adalah sidin ini orang yang berbuat baik biha, dengan Rabi'ah Adawiyah. Walam tarfa' basaraha, sidin ini kada suah maangkat penglihatannya, mengangkat pandangannya ila sama'i, ka langit, arba'ina sanah, selama 40 tahun kada suah malihat ka maningau ka langit, kada suah sidin nih. Nah, mancangang maksudnya ka langit kada suah. Nah, ilah, 40 tahun lawasnya. Nah, ilah. Wa kanat la ta'kul bin nahar wa la tanam bil lail. Nah, bil laili. Nah, ilah. Sidin ini kada tabiasa makan di siang hari. Kada biasa. Wa la ta'kulu bin nahar. Kada makan di siang hari. Wa la tanam bil laili. Nah, ilah. Dan kada biasa guring di malam hari. Nah, ilah. Nah, kan ta'kulu itu, tanamu itu kan fi'il mudhari. Nah, ilah, artinya kada tabiasa. Nah, istimrar, nah, ilah. Kada tabiasa guring di siang. Nih, makan di siang hari dan guring di malam hari. Artinya tuh, nah, ilah, sidin ini siang hari puasa, malam hari ibadah. Nah, ilah, enggak itu. Nah, ilah. Nah, siang kada makan, puasa artinya. Malam kada guring, ibadah. Nah, ilah. Nah, amunnya kita malam kada guring, melihat HP, nah, atau melihat TV, nah, ilah. Nah, kita. Nah, kalau orang-orang dahulu itu, mereka itu adalah siang mereka, malam mereka dengan ibadah. Nah, makanya kan kita itu dianjurkan untuk membaca sejarah-sejarah mereka orang-orang yang saleh. Nah, ilah, supaya napanya kita itu termotivasi untuk kawa jua maniru seperti mereka. Dan nah, ilah, kita dan nah, ilah. Nah, maniru kawa sahabat-sahabatnya mereka aja kawa maniru. Kada kawa banyak kan sedikit-sedikit. Nah, ilah. Nah, kada kawa misalnya ibadahnya luar biasa, sebagian ibadahnya kawa kita maniru, mudah-mudahan kan kaya itu. Nah, ilah. Nah, la ta'kulu bin nahari wa la tanamu bil lail. Sidin ini kada biasa, kada makan dengan di siang hari dan kada guring di malam hari. Faqila laha, maka dikata orang, orang betakun, "Adararta bi nafsika?" Kada mudarat, kada membawa mudarat kah lawan diri pian nang kaya itu? Nah, ilah. Nah, amunnya pian nang kaya itu nah, kada makan, malam kada guring, nah, ilah. Kada pacangan mambuat sakit kah bahasa kita? Nah, ilah. Nah, kada sakit kah lah pian ni, nah, amunnya kaya itu haja gawian bahasa kita. Faqalat, ujar sidin, "La akhartu min waqtin ila waqtin." Aku ni kada maalih pang satu waktu kepada waktu lain, kada. Nah, ilah. Aku kada maubah waktu itu, kada. Nah, ilah, ujar sidin. Nah, akhartun naum minal laili ila nahar. Cumanya ujar sidin, nah, ilah, aku ni, aku ubah banar ai, aku lambatakan banar ai guring itu daripada asalnya malam jadi siang. Nah, ilah. Malam itu gunakan kok kena ibadah aja. Nah, ilah, kan ibadah. Nah, malam ibadah. Nah, ilah. Kan yang apa ngarannya tu? Malam itu kan salah satu waktu yang sangat baik untuk kita itu adalah mendekatkan takarub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orang itu guringan, kita beribadah. Nah, iyalah. Nah, bahasa kita itu yang amunnya jalan itu, nah, iyalah. Jalan itu misalnya kita ke Tanjung, nah, iyalah. Jalan itu misalnya kita ke Tanjung, siang hari kita ke Tanjung, nah, iyalah. Lambat kita sampai ke Tanjung mulai Marindi. Kenapa? Kebanyakan motor, nah, iyalah. Nah, motor halus, sepeda motor banyak, kakanakan batimbun. Belum lagi misalnya motor, apa ngarannya tu, motor samin, motor batu. Nah, misalnya iyalah, kemudian motor, apa ngarannya tu, motor sing, laluan misalnya, nah, iyalah. Nah, banyak motor teh melambati kita untuk berjalan. Cuma kalau di malam hari kita berjalan, nah, iyalah. Nah, misalnya, nah, iyalah. Nah, urang kadadaan, kakanakan kadada yang main bola, main ton, misalnya, nah, iyalah. Motor kada biadaan, nah, iyalah. Nah, jadi kita laju, capat sampai, nah, iyalah. Nah, capat sampai, kenapa? Urang kada biada, nah, iyalah. Nah, kaya itu juga kalau kita itu adalah beribadah di malam hari, ketika orang itu adalah kada biadaan, nah, iyalah, itu adalah waktu yang baik kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minal laili ilan nahar wal akla minan nahari ilal lail. Dan aku melambatakan dari makanku minan nahari, daripada siang, ilal lail, sampai kepada malam. Malam aku hanya makan jar sidin, bukannya kada makan pang. Nah, iyalah. Nah, makan jua, nah, iyalah. Nah, cuma kadang-kadang makannya kita dengan makannya orang-orang saleh itu lain. Nah, iyalah. Orang saleh itu makannya sedikit, kita sedikit-sedikit makan. Nah, iyalah. Nah, itu bedanya. Nah, iyalah, sedikit jua kita, cuma sedikit-sedikit, sampat makan kita. Mau makan. Nah, iyalah. Nah, kalau orang-orang saleh sedikit aja makan. Nah, iyalah. Nah, mudahan kita kawa maniru. Nah, iyalah. Nah, itu aja. Wajadtu bihadzal abi. Ya, wallahu a'lam, sedikit.